ایرو خبرا نخیره من بهیست وفات و مرنا کنیاس باجار آلماتا قازاکستان نویسکار و زانای کرد هنرمند و شاعر کرد ریناس کرد پروفسور و دکتور کرد دناف خلق قوقاس دا ناف دولت روسیا دا اون هر چار پرچه کردستان لو دنیای که کنیاس بناو و دنگ بو بجیر بو بیر و باور بو عالم و زانا بو بله فلک زوج مستند و اوبر لسر و مرسیا که کنیاس هزار رحمه خدا لسر گور و قبرای بارن سا هلبسته که بی قیمت من چه کریه دخوازم دیاری حوال خو دوست خواب کم ایرو من خبرک بهیست فلک دیسا لسر ملیست دوین کنیاس ایدی ناکه جینه تدل دا بر خنجرا کربرینه جناب مچو کنیاس ابراهیم ام بسر خدا کن آخوهیم ماموستای قدرگران دیروکوان ناس زمان تسیوی هشت همی کردان همی غمگینن کرد و کردستان لهر چار پرچا ایرو شینه میرو جن روندک چاوا دریجینه اوی وکی کنیاس ابراهیم ام نابینه اوی وقت زانا و عقلمن لجیهان نینه از ایرو پر غمگینم به ایش و نالینم که زبرش و جگر خوینم پشتی کنیاس از نمینم زانا و ریناسه بناوی شیرین کنیاسه یک ji Kurda heywax dibin xelasê ji te re bixwînim Yasîn û sûreyê nasê Kinyas nexweş e rakirin nexweşxan e li serê civîn hekîm û dixtor û Luqman e çare nedîn ji vê mirina hane felek te zû bir te kir nava me kul û jan e Kinyas tu bi ziman û jîrî xwendevanê bilind pirbawerî Tu kinyas efûkî Xudayê jorî mirina kinyas giran e çiqa zorî Xuda rehma xwe li gora te ji te re xwend Yasîn û ayate şîna te dikin xatî û mete hemî xort û kala li ser te bi hesret e Hîvîdarim piştî şînê yekî wek te rabe bike jînê Ez hezînim ji bajarê Farqînê Duaş te ra dikim mamostayê evînê Şîna te dikin şeyx û mela Hecî û seyyid hemiyê cahila Hemiya îro dane hev mela Ji te re dua dikin tevî pîr û kala Sed rehm û kerem li gora te bibarin Wek berf û teyrûk û baran û xunavin Çi bikim qedera Xudayê Yezdanê em pê nikarin Tu rûspî herî cennetê em vê dizanin Kinyas milletê Kurd ji te re deyndar e Ji te re dua dixwazin bi şev û êvar e Belê kinyas serê xudanî axa sar e Te em hiştin sêwî em bûn feqîr û jar e Sala 2021 felek hate me bi fen û deka Jina me bir paşa û mîreka Şîn kete nava gund û bajar û sûka Dumahiya helbesta xutînim Gelek jar û miskîn û dilbirînim Bi xem û keder bi derd û hezînim Hezar rehmeta Xuda li gora te tînim Sed hezar car rehma Xuda li gor û qebra te tînim Heyfa Xuda û Resulê Xuda heyf û mixabina te Tu hêja bû evê mîna te kêm in û wê kêm jî bên Lê hîvîdarim ku welpey xwe Tuxumekî baş we reşandiye erdê Wê evê mîna we bijîr û zana û baş û rabin û dewsa we jî dagirin Bi xatirê we hûn hemî bimînin xêr û xweşiyê de